Kolo sio bo lete hitu. Pande hitu lami ngasang mbaru apa hitu, mbaru kae. Dedek hitu lami potang iring agu iling, weki agu wakar, gula apa hitu, gula manga. Lami lete hitu ta. Dopo one bet, kocis bet. Kali main hitu main wie ga tura agu tomon hitu kamping meu. One leso ho'o kali ga elan keta de. Kudut curu rabo sapo'n kebeng dan itu mbaru apa hitu, mbaru kae. Benta mai kole. Meu ngasang ceki anak ise hitu, anak rona. Ngong kali main hitu main wie ga tura apa hitu, tura te suan. Ai kudut pecing kole le natas agu compang. Ai lete hitu ema lopo agu ende lopo. Wintuk de meu, rede agu rede. Ai gendang lau, tambor ce'e. Reweng kole bo kraeng wa mai gendang. Nenggitu kole kraeng wa mai apa hitu, wa mai tambor. Lawang kole ase kae, pa'ang agu gendang. Ai nggari apan kali ga, nggari olo. Cama neho tombo sio te kolo bo neka manga kita. Bage le, pa'u belau, wandot awon, bage te sale. Ai lencek keta kraeng apa hitu, kraeng Marina. Cewen kole ai pak de rangga. Lonto torok loce neki one leso apa, leso ho'o. Kali main hitu main wie ga tura agu tomon kole kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo. Gendang lau, ata redeng agu reding, mede agu apan, agu danong. One leso ho'o ge, tura kole kamping apan hitu, kamping meu. Ai elan keta de ga kudut kebeng di'an hitu ngasang pak de apa, pak de rangga. One mai taung bo reweng ngasang ase apa hitu, ase kae. Kali main hitu main kole wie ga tura agu tomon kole kamping meu, hio pe'ang tana tong ngasang elan. Ho'o cipa-pa, cipa-pa tala. Aku keri cantok. Denge di'a. Le ngasang hitu wancang wangan do eta paran hitu olo sapo'n musi kilon one lutun apa hitu, lutun ce'e. Mbaru hitu bate ka'eng gula mane tae kraeng Marino, kraeng Maradi, lawang kole tae sangged ngasang ase kae, nenggitu kole tae ngasang anak. Lawang kole tae wing agu apa hitu agu dadi. Ba tu'an wie ga tura agu tombo kamping hitu ngasang naga apa hitu, naga mbaru, wancang wangan do eta paran olo sapo'n musi kilon one lutun ce'e. Ai lete hitu pande hitu ngasang mbaru kaeng, dedek hitu ngasang potang iring kudut iling, weki agu wakar, gula apa hitu gula mane landing lete hitu. Pande kat cama neho lempak weka, dekang apa ya, dekang rengas. Manga kiun bet agu get lete hitu. Boto manga hitu bentang agu baban, benien orang agu apa, agu rona. Kali main hitu main wie ga tura agu tombon kamping hitu ngasang wancang wangan do eta paran olo sapo'n musi kilon one lutun ce'e. Ngong one leso ho'o kali ga. Reweng pu'ung one mai kraeng Marino, kraeng Madiadin, nggitu kole tae ngasang ase kae, lawang kole tae ngasang anak. Nenggitu kole tae wing agu apa hitu agu dadi. Ai panden hitu ngasang mbaru kaeng, kudut iling agu iring, weki agu wakar, gula mane. No mai tai pala ge para kudut cabe hitu ngasang nang bara bengko weki one tana pau tana limo. Kali main hitu main tura agu tombon kamping hitu ngasang naga apa hitu, naga mbaru. Ai elan keta de tong ga hitu kudut cumbu di'a wuwung dawo sapo kebeng di'an hitu ngasang mbaru apa hitu, mbaru kaeng kudut tegi lise. One mbaru bone ho'o tai temek koe wa mbau eta mai. One mbaru bone ho'o tai neka manga hitu pake same rango apa hitu, rango ranga. Neka manga koles mejeng hese ngonde apa hitu, ngonde hole. One mbaru bone ho'o kali tai ga tuluk koe dungku ta kawe apa hitu, kawe haeng. Ngalis koes nai, gerak koes ngasang apa hitu, ngasang anu. Ngong kali main hitu main tura agu tombon kamping hitu ngasang wancang agu ngando, para agu sapo, kilo agu lutur. Elan tong. Kudut cumbu wuwung dawo sapo kebeng di'an hitu ngasang mbaru apa hitu, mbaru kae. Ngong ata tombot kolon kole wie ga ho'o kole tuak. Denge di'a kole le meu ngasang ema lopo agu ende lopo, cuci gigi konteng etan keta ata tu'an, wan turung ata pan, hitu ata koen. Cewen keta ite amang Hilan, nggitu kole ite inang Bus, kaka David, kaka Todi, agu ite kole Maria. Ai wa tu'an wiga tura agu tombo hitu kamping meu one leso ho'o toe manga banan pu'ung one mai kraeng ema Dinon, ende Dinon, nggitu kole tae kraeng ema Dadi agu ende Dadi. Ho'o ce'e ise kraeng Riku sama Mega agu ise kraeng Ade. Nenggitu kole tae ngasang apa dise, ngasang anak dise, etan kaut ata pan, hitu ata tu'an, wan kole turung ata cucun, ata pe'ang rangan. Ho'o ce'e keta taung. Ngong wa tu'an wiga tura agu tombo hitu kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo, cuci gigi konteng. Ai lete hitu pande hitu lise ngasang mbaru kaeng rojo hitu ngasang potang iring, tai weki agu apa hitu agu bakar gula agu mane. Ngong kali mane hitu main wiga tura agu tombon kamping meu ngong gece. Ngong kali mane hitu main tura agu tombon kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo. Ai cama neho tombo te kolo sio bo lete hitu ta. Lempak leka kaut ise Kareng Has. Lebet agu get. One lete hitu. Manga hitu wintuk agu pande hitu cebak ngger pe'ang tungku wuwung. Loka tae meu ngasang ema lopon agu ende lopo. Ngong kali mane hitu main wiga tura agu tombon kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo, hitu pande hitu dedek potang iring, iring agu bakar gula apa hitu gula mane no'o mai kole. Tegi hitu kamping meu kudut nggo'o ga pu'ung one mai kraeng ema Dinon, lawang kole ngasang hae kilon, nggitu kole kraeng ema Dadi lawang hae kilon, lawang kole tae ngasang anak, nenggitu koles tae ngasang weta apa hitu weta salang. Tegi hitu kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo hitu kudut nggo'o ga mose koe dise tae mbaru bone bo temek koe wa mai mbau eta mai. Mose koe dise kali tae mbaru bone ho'o ga wiko koe le apa hitu le ulun, jengok lau waing. Elan keta. Ngasang hitu kebang di'a kudut cumbu hitu. Dawo hitu ngasang apa hitu ngasang sato. Kali mane hitu main tura agu tombon hitu kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo, bone mai tegi agu tura hitu kamping meu kudut nggo'o ga. Mose koe dise kali tae ga tegi kudut kitong koe ata ko'o tae palong ata apa hitu ata di. Ngong tura agu tombon kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo, eme pas ise tae one mai mbaru apa mbaru bone. Tuluk koe dumpu, kawe koe haeng. Eme duat one umas tae. Ngasang weang apa hitu weang weri. Lebo koes ata po'on. Wua ata weri. Tela koe galang na'ang. Mose api apa hitu. Kali mane hitu main tura agu tombon kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo, ata ya one mbaru apa kali ga mbaru bone. Ise tae. Neka koe manga hitu rucuk rona ringang wina sami apa. Sami apa. Deng koe bolek loker kali tae. Baca apa, baca apa. Ai pe'ang tana hitu ngasang elan kudut cumbu di'a wuwung dawo apa hitu dawo sapo. Bone mai bo manga taung sekeng agu kinda. Du'ung lau mai bongkok, nenggitu kole ya. Kraeng Sota, cekat likang wa mai. Kali mane hitu main tura agu tombon hitu kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo, tai mede agu danong, meu reding agu redeng. Tambor keta ngasang tura apa. One leso ho'o kali ga tura agu tombon hitu kamping meu ngasang kebang apa hitu ga kebang di'a. Ngong kali mane hitu main tura agu tombon hitu kamping meu manga sekeng agu kinda bo. Nggari olon kali ga ngasang hitu mbaru apa hitu. Mbaru kaeng. Neka manga de ya, wando tawon ta, wagel besale. Yegelen, pau apan, pau lawe. Elan keta. Cumbu hitu ngasang wuwung. Dawo hitu ngasang apa hitu. Ngasang apa. Bone mai. Tegi kamping ngasang wuwung. Ngong ise kali tae ga. Neka manga ase kae hawa. Nenggitu kole tae ngasang apa. Ngasang apa. Landing le wintuk agu pande lete hitu tae dise kraeng ema Dinon, kraeng ema Dadi apa hitu ema Dadi. Kali mane hitu main wiga tura agu tombon kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo, hitu ceki apa hitu ceki anak rona. Nenggitu kole de bongkok agu rangga. Lawang kole de cikat likang wega te sawa mai. Papi tae kole sise, ken kole sise, kindar kole ya. Ngong kali main hitu main wiga tura agu tombo hitu kamping meu ngasang ema lopo agu ende lopo hitu ceki anak rona nenggitu kole. Meu ngasang ema lopo agu ende lopo la mai apa hitu. Gendang agu wa mai tambor. Ngong meu kali ga paka nai nggitu kaca melaing de meu one main kudut tegi hitu tae kerang madi inung nggitu kole tae kerang madi adi. Ngong one mbaru kaeng ho'o dami tai ga teing koe titong ata kop tai palong ata apa hitu ata ali. Ngong one mbaru bone ho'o kami tai ga. Neka koe manga hitu ngasang ligot siong, neka manga hitu pedeng menes. Reweng kraeng anak rona bo. Kudut caka hitus ngasang dara. Somba hitus ngasang kolang. Toe kose. Tempal sekeba. Ngong one mbaru bone ho'o kali tai ga kudut uwa koe ali gula bo, lebo ali apa hitu ali leso. Nenggitu kole tai kudut manga nang bara wengko weki dise. Tuat one umas tai. Lebo ke ata po'on gua ata beri tela galang nang mose api apa tapi kete. Pala ge paras atat ngo pala tai tuluk pe luku kawe apa kawe hae. Ayo lande hitu pe angga kudut ngasang cumbu bubung dawa sapo kebang dian hitu ngasang mbaru apa hitu mbaru kaeng gari olon. Neka manga hitu bentang agu babang kole eme manga tai bengeang noreng te rungang apa. Rungang data. Ngong kali mana hitu torok. Ai ngong torok tai ga toe kop kali mana hitu pau, pau tai ga toe patu. Ngong bara kin tai mana meu ngasang ema lopo agu ende lopo ceki tilon tengang nggitu kole ceki anak apa hitu anak rona tuka kita idi. Ngong ise tai one mbaru apa ho'o ga mbaru bone ligot kita siong pedeng kita menes. Ome pala ge paras ise tai kudut kawe lise ngasang nang bara wengko weki ho'o ta timpok kir wa'i do kir mata. Ngong ise tai one tana apa ho'o ga tana lino do ata one apa hitu one uma. Weang bere dise tai toe todo sa te lobo cocok te bengkara te lobo apa di te lobo watu. Bulas kir nuk cabi kid apa hitu. Nah. Ngong cau te nau hitu ngasang la cumbu bubung dawa sapo kebang dian hitu ngasang mbaru apa hitu mbaru kaeng. Acom lema rempas. Otek kepe kawo nentong salang pesut. Laku but kudut kebang hitu ngasang mbaru apa hitu mbaru kaeng. Cumbu hitu ngasang bubung dawa hitu ngasang sapo hitu pe angga tangku dite. Toe o ema lopo agu ende lopo. Cewen keta tite lopo hilan nggitu kole tite ina mus lawang kole tite kaka David nggitu tite kaka Tobi. Nenggitu kole tite Nu Maria. Lawang kole sangge setaung kat meu ngasang ema lopo agu ende lopo ceki tilon tengang etan tu'a wan apa hitu wan koe hio bao de tura agu tombo hitu kamping meu. Ai lete hitu pande hitu ngasang mbaru kaeng. Ngong tura agu tombo kali kamping hitu ngasang naga apa hitu naga mbaru. Nggari olon kali tai ga pu'ung one mai kraeng madi inung nggitu kole kraeng madi adi lawang kole hitu tae ngasang rueng koe ase apa hitu ase kae wau. Ibo. Kudut titong ata kop palong ata di'a. Ngong reweng bi ga kamping hitu ngasang naga apa hitu naga mbaru eme pala ge paras ise tai tuluk koe dumpu one mbaru bone ho'o ise tai. Teing keta bolek loke. Baca tara, neka manga hitu cawi nai, neka manga hitu. Ai nggitu de tura agu apa ende agu tombon pu'ung one mai ceki kilo ceki anak ronan nggitu kole hitu ngasang naga apa hitu naga mbaru peang tana hitu ngasang ela. Kabandi. Ngong kali mana hitu torok. Ai ngong torok tai ga tako. Ngong kali mana hitu pa'u. Ngong pa'u tai ga tapatu. Kudut senget koe le. Pinga koe sina. Denge hitu le Morin agu Ngaran. Pecing le meu ngasang empo ceki. Cama hitu lami ase kae weki. Cama hitu lami raja ce'e. Ela laing tu'ung. Kudut cumbu hitu ngasang bubung. Dawa hitu ngasang sapo. Kebang di'an hitu ngasang mbaru apa hitu mbaru kaeng. Neho poro keta de tong ati toto. Roi di'a keta natas lengkang kole hitu ngasang salang pesun ela cumbu bubung dawa sapo kebang di'an hitu ngasang mbaru kaeng tae kraeng madi inung madi adi. Nenggitu kole tae sanggen ngasang ase kae wau lawang kole ngasang anak weta salang hitu pe angga tangku dite. Oh. natas nai. Ata kudut mas nana beti nai. Kudut pande copel mose calang weki. Iset kilon teing cewen keta pu'ung one mai kraeng madi, no lawang kole kraeng mada di kudut du waes tae lau du lesos le gao.